Selam i pozdrav, dragi moji. Dobrodošli u još jedan predivni video naše predivne male kuhinjice velikog srca pod nazivom Elmina kuhinja. Dobrodošli, nadam se da ste mi dobro i da je bar malo zahladilo kod vas. Kod nas je malo zahladilo pa se malo lakše diše. Ali naravno mi smo se ubacili u ovaj summer mode, što kažu ova današnja mladež, to jest moja generacija, ove mlađe, u ovo ljetno raspoloženje, tako da danas pravimo jedan predivni desert koji je, hajde da kažemo, jedna vrsta moje izmišljotine. Ja sam to negdje davno to vidjela i onda sam probala ja to na svoj način da napravim. Ispalo je preukusno, tako da i dan danas mi to jedemo vrlo često, pogotovo u ovo ljetno doba. U ljetno doba zato što se radi o lubenici. Lubenica, bostan, kako god ko zove, to uopće nije bitno. Bitno je da se nalazi u ovom našem današnjem desertu i da ćemo mi, vjerujte mi, uživati u njemu, a i vi također kada ga budete probali. Hvala vam puno, naravno na samom početku uvijek iskoristim priliku da vam se svima zahvalim na svemu, na komentarima, lajkovima, dijeljenjima. Nažalost, jako nam opada gledanost kanala, ali ja znam zbog čega je to. Znam, pod navodnicima, znam, pretpostavljam, samo što mi ne smijemo da se damo, moramo biti još jači, dijelite videa što je više moguće na svim društvenim mrežama, lajkajte, komentirajte i time ćete naravno podržati ovaj kanal kao što to i inače radite. Prije svega ja bih da vas podsjetim samo vrlo kratko na kuharicu Elmina kuhinja, Elmina pravila, naš prvenac, naše prvo malo zlato. Ko nije naručio, neka naruči. Javite se na Instagram, TikTok, Facebook, naravno može i na e-mail ako nemate nikakve društvene mreže. Vrlo rado ću vam izaći u susret i odmah vam odgovoriti koliko god je naravno to u mojoj mogućnosti, u najkraćem mogućem roku. Ovi svi podaci će vam biti u opisu videa, a još nešto će se naći u opisu videa. U opisu videa naći će se sastojci koji će nam biti potrebni za današnji desert. Za današnji desert nam je potrebna lubenica. Molim lijepo, lubenica. Znam, nije samo lubenica, ovdje ne vidite ni jedan drugi sastojak, ali samo ćete se malkice strpiti i odmah ću vam ja sve otkriti. Prije svega, potrebna nam je lubenica. Ja sam ovdje pripremila ovaj moj sjecko, ja kažem sjecko, ali on je multi blender, tako da on će sada da izblenda lubenicu. Šta ćeš, Elma, sa izblendanom lubenicom? Ništa se ne sikirajte, sve ću vam pokazati. Ovo je izuzetno ukusan desert. Ovdje sam pripremila i jednu posudu i cjediljku. To će nam isto biti potrebno. Ja ću naravno to napraviti sve vrlo brzo. Ja sam već počela da sjeckam lubenicu. Da je stavim u ovaj blender. To. Lubenica je već isječena, nema koru. Pripremljena je doduše za degustaciju. Evo ovako. Ja vas neću previše zadržavati ovim sjeckanjem i blendanjem. Blendanje nam je preglasno, pa ćemo to ostaviti onako što ja kažem za iza kamere. Ja ću izblendati sok od lubenice, to jest sok od lubenice, ovu lubenicu i onda ću je procijediti u cjediljku. Inače, ja ću vam napisati količinu lubenice koju sam koristila, vi možete otprilike naravno pretpostaviti kolika je, vidite, ali ja ću vam svakako to sve napraviti. Ostavit ću vam u opisu videa. 2 ovakve posudice ću izblendati i procijediti. Ja vas time neću sada zamarati. Dok ja to napravim, vi ostanite uz video, ostavite like, komentar, podijelite ga, kupite kuharicu, javite mi se, jedva čekam samo na vas. Ljubi vas i voli vaš kapetan, mi se po običaju vraćamo odmah. Stanite. Znam, ne kuhamo odmah, sačekajte samo sekundicu.
Prije nego što nastavimo sa kuhanjem, molim vas za malo pažnje. Htjela sam vas obavijestiti da svi vi koji budete do kraja mjeseca naručili knjigu Poštarinu dobijate besplatno. Naručite sve ove informacije koje su vam potrebne, imate lijepo tu u opisu videa. Naravno, javite se što prije jer ja čekam samo na vas. Zapamtite, poštarina je besplatna do kraja mjeseca. Volim vas, idemo kuhati. Evo me, dobri moji narode, kako sam i obećala odmah. Ja sam iscijedila sok od lubenice, to jest kroz ono sito 2 puta sam napunila onu moju mjericu. Opet kažem, napisat ću vam točnu količinu. Ja sam dobila otprilike 4 deci soka. Evo možete vidjeti. Slobodno. Tako otprilike. Sada idemo sa druge strane naše divne male kuhinjice. Ovdje ja ću odmah upaliti šporet, ja ovdje imam sastojke, znam da niste navikli da sastojci stoje tu, ali morala sam prebaciti sastojke s ove strane jer sve ćemo raditi ovdje. Vidjeli ste da se radi o lubenici i o grizu. Znam da nije baš svakodnevna kombinacija, ali vjerujte mi, ovo je nešto preukusno, prefino, oduševit ćete se. Ovako, ja sam upalila šporet na najjače, to jest gore ringlu. Ja sam ovdje pripremila malo dublju tavu u koju ću sada odmah, dok se ona zagrijava, staviti maslac. Bismillahi. Nek se maslac lagano krene topiti. I staviti ću malo ulja. Bismillahi. To kad ja kažem malo, ja ću vama to sve napisati koju točnu količinu trebate staviti. Sada ćemo topiti maslac dok se skroz ne otopi. Moram vam reći, ovo je jedna vrsta, ja volim to reći, jedna vrsta halve. Onako, dosta je slično, ali opet nekako posebna je zato što se i na poseban način servira. To vam neću otkriti sada, morat ćete ostati do kraja videa kako biste vidjeli kako ja to serviram, ovu prelijepu poslasticu. Izuzetno je ukusna i vjerujte mi, jedva čekam da dođemo do samoga kraja, da vidite vi u stvari o čemu se tu zapravo radi, kako to treba da izgleda, a boga mi kako treba da se degustira. Sada topimo ovo, dok se to topi, naravno mi razgovaramo, nećemo prekidati video, stalno žale mi se neki kao milion prekida, milion ovog, onog, ne znamo šta radiš. Rekao, pa ne znam, možda sam vode stavila u ovaj maslac iza kamere, jel tako? Možda, ko zna. A možda sam i soli gurnila kao, mislim, ne znam. Ali dobro, nije to ni bitno. Uglavnom, gledajte kako topi maslac, da ne bi bilo nešto se radi iza kamere. Sok nisam htjela da, to je malo duži proces, treba se onako dio po dio, znate i sami, bože kako se cijedi, jel? Doduše moram priznati, imala sam moga pomagača, tako da je to išlo puno brže. Ja dok sam sjekla lubenicu za drugu turu, moj pomagač, naš Haso, mi je pomogao, procijedio je sok. Tako da, ovo je desert i moj, a malo je i Hasin. Evo ovako, sada kada čujete ovo, kreće maslac da radi. Evo tu ima još jedan komadić koji se isto sada u ovom trenutku otopio. U ovom trenutku sada dodajemo griz. Griz, molim lijepo, ovo je mjerica za griz, bismillahi. Inače, znate svi moju dobro poznatu šolju od 2 deci. Malo pomiješamo. Izuzetno, evo, zbog ovakvog postupka, samog postupka pravljenja, jako me podsjeća na halu.
Malo ćemo samo ovako, doslovno minuticu to ostaviti kao da se poprži, ali naravno bez šećera ništa, tako da ćemo odmah dodati i šećer. Bismilahi, kako bi nam bila lijepa, ukusna i slatka. Samo miješajte. Doslovno dok ne umiješate, evo sada šećer. Nećemo dopustiti da potamni griz. Samo smo ga doslovno malkice prepržili ovako na maslacu. Zbog ovog postupka nam je potrebno malo dublja tava ili šerpa, nije uopće bitno. Kako biste mogli lijepo da miješate. Evo. Sada, u ovom trenutku ostavit ćemo griz da nam bude ovako zlatne boje. Više onako malo svjetlije od zlatne. I sada dodajemo šta? Pa pretpostavljate sok od lubenice. Bismilahi. Jako fino miriši. I sada od ovoga trenutka počinjemo da miješamo. Pogledajte boju. Ovo treba da se kuha nekih 5 do 7 minuta. Naravno, ja vas neću zadržavati samim tim procesom. Znači nekih otprilike 3,5 do 4 deci soka od lubenice vam je potrebno na ovu količinu ostalih sastojaka. Sve će vam to biti lijepo u opisu videa. Vi mi ostanite uz video još vrlo kratko. Ja ću ovo sada još malo skuhati. Kako sam rekla, 5 do 7 minuta. Ostavite slobodno još jedno 5 minuta onako da odmori, da dobije svoju gustinu, svoju masu. I ostanite kratko u videu da vidite kako se ova divnoća servira. Vjerujte mi, nećete požaliti. Ljubi vas i voli vaš kapetan. Ostanite mi uz video jer mi se po običaju vraćamo odmah. Evo me, dobri moji narode, naša takozvana halva je gotova. Nije to baš halva, to je više griz ili tako nešto sa lubenicom. Hajde da vam to tako kažem. Ja ću sada to servirati. Još je vrelo, ja diram ovu. Dobro, nije bitno, hajde. Nema veze. Ja ću ovo da serviram ovako, kao i uvijek. Reko, neću ništa drugačije, baš ovako kako ja radim uvijek, tako i treba da bude. Sad ću ja to ovako. Inače stavim 3 komada, kao cvjetić, isto tako se i halva, znaju domaćice koje prave halvu, znaju da to ide baš ovako. I još jedan. Ne ispadne puno, niti treba, iskreno da vam kažem. To se jede dok je toplo, onda kasnije nema potrebe, jel? Ni da se čovjek nešto previše raduje. Ovako, malo utisnite. I dodamo kuglu sladoleda. Molim lijepo, to je onaj šlag na torti što bi se reklo. Naravno, kugla sladoleda. Ja ovdje imam orašaste plodove koji su uvaljani u šećer. Njih ću ovako dodati. Pustit ćemo ih ovako malo i po tanjuru. Ja volim onako. Evo ga. Pogledajte vi kako to lijepo izgleda. Naravno, sada ću ja to uzeti i samo za vas degustirati.
Bismillahi. Uvijek zagrabite malo sladoleda i malo ove lubenica halve, da kažemo. I naravno koji orašasti plod. Bismillahi. Predobro je. Dobro, moj narode, uživajte. Šta drugo da vam ja kažem? Nadam se da vam se sviđa ovaj današnji recept. Nadam se da ćete uživati. Vidite kako sam ja tu lijepo, fino sam zagrabila. Izuzetno je ukusno, izuzetno je fino. Naravno, vi ako želite sladoled sa nekim drugim okusom, možete čak i od lubenice. Imate i za domaći sladoled recept na Elminoj kuhinji, tako da molim lijepo, bujrum te. To je to, dobri moji narode, hvala vam puno na druženju. Ja odoh skupa sa svojom porodicom da uživam u ovom prelijepom desertu. Nadam se da ćete i vi, vaša porodica, uskoro uživati. Ovo ne iziskuje puno vremena, a izuzetno je ukusno. Hvala vam puno na gledanju, hvala vam na pozornosti. Ostanite mi dobro i zdravo, ne zaboravite naručiti Elminu kuharicu, ne zaboravite ostaviti like, share, subscribe, komentar kako to sve već ide. Ostajte dobro i zdravo, čuvajte se od určina, a mi se vidimo u nekom sljedećem videu sa nekim još ljepšim i boljim receptom. Volim vas!